Mithun bisingo sabo? According to you, who is Mithun? Okay. Good question ni sasanai, tam bagwi hinkhe Mithun ani ama songni bagwi hinkhe ang sajla. Yes. Ani ama baba songni bagwi, ani mwnaini bagwi ang dara. Correct. Ani nana dado songni bagwi ang bongni busuk. Correct. And Mithun wngkha kaisa ang describe khaina sak sakno caring, helpful, and I would say, like, down to earth. Abo hwnkhe, and tei kisa ang saibo ekdom belai kheno hambai norokno. Norokni bagwi se ang tini swk jora aro tabora asugwi kok sawi tong mano norokni bagwi no. And amtwi kheno teibo hamjagwi tongdi. And joto baino to malai maya. Kwbangma borokno message khaio malaina hinwi, possible ya. Hai phano kwpalo tongkhe malainai. And amtwi kheno hamjagwi tongdi. And sakno hamjagwi, hamjak tei buino bo hamjakdi, help khaidi, society rok teibo kuchugo kanai. And hamya salaya khe belai kheno chanai. Obviously, ang ani ama baba songno ang belai kheno, like, hats off rwna muchungo. Corona time, sorry, corona, yes, covid time o borok bo nai do tongna muchungjago bui hai khe safe khe, but naidi, but borok thangya khe bahai khe se kam wngnai bahai deba. So aboni bagwi ang ama baba songno and je o health field khainai rokno belai kheno ang bwkhani salute ma rwo. And no borok tongwi no chwng aswk kaham kwrwng khe tabuk tongwi mano. And o thajing samani bui hai khe aswk spend ma khailiya bolte ani ama song health rok ma khaimani ba, jesphano program phano wngkhe, jesphano mela rogo phano wngkhe, borok to duty si, anytime horni duty tongo, morning ni duty tongo. So o jinis ang miss khaio khaio. Khulumbai kha, tei lamsogo jotono no Kothok Podcast ni 26 episodes o. Tini chini bisingo naorai motom wngwi manjak phaikha chini hasteni youth icon, one and only, chini brother Mithun Debbarma. Bono to kebo siniya kwrwi. Bo 2022 year o bo chini country ni Mister India Tourism International o title bo pai phaikha. Bo chini country no represent bo khai phaikha bo international stage o. Bo Philippines o thangwi bo chini country ni mwkhang no kwchwng khai bo phaikha. Hwnkhe tai chini Tiprasa bosong ni mwkhang no bo kuchuk kwchwng khaikha. Khe tini chwng bini thani kok khwnalainai, bini journey, bo je success wngmani, bo je Mister India, bo je title manmani, o journey ni ukulogo bini je struggle, bini je hard work, bini je sacrifice, aborokno chwng tini sai manlainai, plus bini thinangni naharmungrok tei bini chini society ni bagwi naharmungrok, uansukmungrok, aboni teibo chwng tini sai manlainai. Hwnkhe amswk kok sawino, let's start our podcast. Brother no belai kha bai khuk bai hambai, nwng ani podcast o phaima bagwi. Bahai tong? Belai kheno hambai. Ano aswk kha kaham bai, ano welcome khaimani bagwi. Health wise no naikhe, since 2 months ni hoite sorry, hamya wng tongo, aboni bagwi nono bo ang jora ri maliya, aboni bagwi belai kheno sorry. Ang nono belai hambai, ang nono tini finally mankha isi. Hwnkhe brother no ang puila no swngna muchungo. Chwng jotono saimano Mithun sabo. Ani bagwi wngmano nwng nayok wngwi mano, Mister India wngwi mano, buini bagwi actor phang mano. Hwnkhe ang swngna muchungma khe brother, Mithun bisingo sabo? According to you, who is Mithun? Okay. Good question ni sasanai, tam bagwi hinkhe Mithun ani ama songni bagwi hinkhe ang sajla. Yes. Ani ama baba songni bagwi, ani mwnaini bagwi ang dara. Correct. Ani nana dado songni bagwi ang bongni busuk. Correct. And Mithun wngkha kaisa ang describe khaina sak sakno caring, helpful, and I would say, like, down to earth. Abo hwnkhe, and tei kisa ang saibo ekdom ang amtwiya khe bui khe ano uansugo khe nwng film industry o kam khai tongwi nwng bai khe sai wngman, but ang crowd rokno face khainai no belai kheno ang lachio. Ang even ang only no side dang saimaya, tini saimana. Khe plus nwng tini khub mwchangwi tong hai se brother. Ani compliment ta. Thank you so much, hambai. Hwnkhe brother no chwng sin lai kha, hwnkhe brother tubo tep nono sinna bagwi nwng nini kami rok kisa chwngno sai khwna rwdi. Aboni pore nini education background kisa chwngno sai khwna rwdi. Hwnkhe ani kami hinkhe Khumulwng. Okay. Amani para se actually Khumulwng. Okay, okay. But ani babani para hinkhe Udaipur o si. Udaipur, okay. Yes, but ang born and brought up wngkha Khumulwngo. Haiphano tabuk class 5 rogo ang shift wng thangkha chwng Agartala o. Agartala, okay. So, tinta tinta para ni sai mano nwng tinta town ta. Yeah, Udaipur, haiphano, Khumulwng, yes, Agartala. Tongjago, Agartala no tongjago chini nok rok. Okay, okay. Hwnkhe brother nini education background kisa? Okay, ang khe class 10 jora to ang Tripura no porikha, Agartala o. And after class 10, ang Uttarakhand o kaisa Rishikesh ni jaga tongo, Dehradun no. Okay, okay. A jaga ang first diploma khaikha, civil engineering. And then after diploma ang BTech khaijak. Nwng engineer background no? Yes, engineer background. Khub khwnatok. Hwnkhe bai khe brother nwng engineer to bai khe nwng tak nini je field o bai khe soi khe nwng, bai khe baklai khe nwng o jaga? Lama koroi bai khe soi khe nwng? Ang sanai lama koro hwnwi ang saya, saglak. Okay, okay. Tamo bagwi hinkhe chwrai phangsini simi no, I think o talent ani sago agini simi no tongo hwnwi ang ma sanai. Tamo bagwi hinkhe chwraini simi no, like, you know, I love dancing. Actually, chwraio ang as a dancer tongmani se. Okay. Yeah. And dancer ni hoite sogwi khe ang oino step o, jephru Uttarakhand o ang jephru college diploma khai tongo, a somoyo ang as a yoga swrwngwi khe a jaga o. And I was very flexible. Tabuk ang flexible wngwi aswk wngya phano wngmano practice kwrwini bagwi. And then aboni pore hinkhe ko Mister India, modeling, acting, amtwi khe like step by step. Step thangkha ta. Amthai. Hwnkhe brother, ang teibo nono bisingo habwi swngna muchungkha bono. Nwng to tabuk chwng jotono saimano nwng Mister India pai phaikha, Mister India Tourism na. Tourism World, yeah. Ang bai nono puila to congratulation do brother. Thank you so much. Ani torof theke tei ani family ni theke ta. Hambai, hambai. Hwnkhe bono o champion wngna swkang nini to kwbangma hard work thangkha na aboni ukologo. Definitely. Nini pura preparation thangkha na. Hwnkhe pura process no kisa sai khna rwna da. Naidi, Mister India wngnani bagwi abo kok Mister India se abo. Haino ta. Je jaga o 1.4 billion people tongwi tong chini India o, aske kwbangma population a jaga ni. O se Mister India ni sinijaknani abo kaisa, mane, name no ekdom big. Correct. So, obviously ani bagwi ang preparation nai tongphuru onek 6 year actually, buikhe ano sao do nwng sabno nugwi inspired wng hwnwi. Ang kemno nugwi inspired wngya actually. Obo khe kubui kok. Okay. Ang se buino inspired khaina muchungo. Correct, correct. Abo ang saimi ang bui bai different wng mano, but this is true. Chwraini simi no Mister India wngna muchungo. Mane movie rogo Miss India to tongo no agi phuru, but Mister India Oh, kwmanai Mister India na, abo ya na bole? No, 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 not that one. Movie ya na bole? No, no, movie ya. Okay. And jephuru agi phuru norok John Abraham, borok bo to, bo Mister India manjak no. But ang bono nugwi swrwngmani ya. But agini simi no bwkhao chongjak ke, chongjak means ang chini borok rokni bagwi khaina muchungo. Correct. National platform o thangwi represent khaina muchungo, not only national, international level. International. And jephuru ang phataro tong thangka porinani bagwi, aphuru no ang, obo ang actually secret se kebno saya ko ang. Okay, kang lucky. Yes, yes. Tei ani viewers bo lucky ta. Yeah, yeah. Jephuru ang airport o step nakha, aphuru ang bwkhao chongwi thangjak. Jephuru ang phatarni back khainai, aphuru ang mungsajak wngwi phainai and chini borokni bagwi mungsajak khainai hwnwi. Correct. And obo, like, yes, success wngkha tonwi saimano. And preparation rok khaimani hinkhe, first of all, chwng showcase khainani hinkhe chwng chini body nango. Okay. Aboni bagwi ang, Mane physique ta na? Yes. Gym join khaikha a jagao. I was very thin actually. Tam bagwi hinkhe ang a jaga saichung tongo, porina thangphuru. Okay. And mamui songna rok ani bagwi difficult because phungo yoga class thango, erpore college chini 8:30 hinkhe chini starting wngo. Oh. Hinkhe college thangwi hai gym o thani, it was very hectic day. But, you know, jephuru nwng dream nugo. Correct. Aphuru, you know, je dream nukhe se nono muthwi ang mani o kokno ang believe khaio actually, yes. Hinkhe, like, je bwkhao to chongjak no, ang jeske phano khainai, and tei kisa hinkhe ang give up khainai borok ya do, je achieve. Nwng fighter ta? Yes, I am a fighter. Hinkhe amtwi khe no wngkha, and classes rok a jagao ang class join khaikha, and expert rokni aro thangwi coaching rok nakha. And it, amtwi ya khe salsani, horsani horono amtwi ya. 6 years ang preparation nakha oni bagwi. And finally 2022 o ang audition rwkha. It was like 30,000 contestant. Okay, pa, bangla se. 30,000 ni, first 30,000 ni first round wngkha. Second round o tongo 20,000. Amtwi khe wngmang wngmang chini atta, eight ta rounds tongo. Khe je eight rounds par khai khe se finalist 30 jon ta bo hwnkhe, 30 jon, like, all over from chini India ni. Hwnkhe a 30 jon, 30 ang, like, eight rounds clear khaimani pore 30 finalist sogwi kha, and then Abo to kaisa history no, mane kaisa landmark no, chini borok to sogwi ya kho. And hai pore khe je chini je finalist wngnai rok, bongno khe rihin kha Chennai o. Okay. Hwnkhe Chennai o chini, like, 10, 15 days rok wngkhana chini classes rok a jaga o, expert rok, and a jaga o nwng cheat khai manglak. Okay. Tamo bai khe psychology a jaga judge rok bo tongo. Nwng cheat tam rok nai borok? It's not only nai di je Mister India winner wngnai se India no bo represent khaina wngnai at the end. Khe borok nono total overall nono mwkhang bai simi judge khaya borok. Okay. Nini obo bo nangnai. Okay. Speaking skill bo nangnai. Mane overall personality. Overall, yes, yes. Tam bagwi hinkhe nwng India no se represent khainai je winner rok. Talent nainai. Abo marks jotono rwi tongo borok nwng punctual da. Okay. And chini Mister India ni days ni kok sai khna rw sinai. Ang bo saimano muchung. Chini class chengmani se, like, 4 rok ni simi. Aske early morning? Yes. Chwng only 2 hours rok ma thu. Ma, hai se. And tei kisa hwnkhe a jaga aswk khe masa ni por por masa aswk khe, like, it's a, like, healthy competition no, but kene khe kom tongya jat. Okay, mane ko hai de, reality show hai de. Reality show tong glak, because reality show rogo to thunani rok time mano, and borokni to time rijak tongo, o time o time ma thanai he doba. Chini hinkhe kaisa hall tongo, a jaga class tongo. Je nwng first sogwi khe se nwng a seat o aswk manai. Okay. Khe a baksa baksa khe thus thulaiya tongo. Even ang bo amtwi no 30 minutes rok se thuwi, like, and then you have to be, you know, groom properly. Okay. Kaham khe, because nini looks wise no, obviously, first jotono saichung saichung no ma khai na? Yes, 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 yes. A jaga o je, mane, during the class, chini grooming classes somoi o nwng saichung saichung no nwng ma khaio, mane, nini kanmung chumung, because nini looks bai no borok to marks rok rwo. Thik ase, jespan hwndi chwng tak sana thangkhe abo chini society dani sanai chini borok ni niyom nung thang hai de ba. Chwng jephuru bono looks se first judge khaio, chwng looks nai se. So abo chwng maintain ma khai abo. And yeah, it was tough, but jephuru, like, ang, like, win wngwi hai phuru, jephuru kwplai hai phuru, like, mane jephuru nini mung na phuru nwng bahai ma tongkha, mane nwng noka sakora soi khe. Actually, ang kirimani hinkhe top 30 ni pore chini top 20 wngo do a jaga o. Okay. And I was the last name to call. Okay. Ang, like, ang khe hinwi tongkha, ang tamo, like, I have given, like, ang aswk khe ani bwkha bai ang perform khaikha a jaga o. But believe to tongo ang mungsa to mungsa konai hinwi, self belief. Abo kaisa ang buino, like, je viewers no nai tongnai rok no ang sana muchungo, norok sak sak puitu khaikhe, norok achieve khai manai, norok sak sak, like, are borok le phatani borok, are borok taibo knowledge. Jemon ang looks bo miliya, yes, normal Indian hai wngya. Abo bo. Hai phano tabuk to but accept khaikha, amtwi beauty pageant rogo, looks rok liya. Because abono bele chini beauty of India hai de ba, chwng mixed culture, mixed looks, diversity no chini beauty. So top 20 ano rihin phuru, like, I was happy, and then top 10, and then top 5, and then Mukti rok maya rok dangkha, paima pore rogo. Mane believe khaimya rok dangkha ta sak sak. Actually, mane ang tangwi jani abo over confident toni ang saglak do. Okay. But hai phano bwkha o tangwi jani puito kaisa tongo ani sago. Ke jemon chini wng phuru five international title do. Five international title ni bisingo ang kaisa le kaisa manano hai ani abo bwkha o tongta, believe tongta nini. Yes. And jephuru wngkha and toto tongthok ang, and amo songno ang first call khaio ka chini grand finale wng teng tei late wng thangkha result rwnani. Okay. It was like around 2 AM. Okay, aswk late kha. 2022, yango khe Durga Puja choli tongo aphuru, October month o. And then I called them and they were happy. Aboni pore hai to happy no, hai phano anu chini je national director tongmani, bo amtwi ni sao ke, "You have only 2 months to represent, to prepare for international." Okay. So it was like kind of ke ang ke uansukmani ke ani yago tai 1 year rok tongo international o thanani bagwi hinwi ta. Ke tei kisa khe ang ekdom foodie. Okay. Ang sweet chaiwi tong se maya amtwi hai. Obo bang nono sanai ani obong phuru, tam sanai, during my o preparation somoyo, Ang pura diet control khe ma tongmani abo simi no ani, I think abo no wngna ani most difficult part. Okay. Ki ang diet o tongnani and sweet chaiwi tongnani because I'm a sweet lover. And sweet chai khe abo kisa mental effect khaikha. Okay. And but abo no the hard challenging rok. And then 2 months ni pore teisa international thangnani abo to teibo tough. Ando buini countries ni bai abo chwng salainai. Yeah, yeah. Hwnkhe brother, kok khna ang khub nijino proud feel khai tongo, as a Tiprasa ta. Hwnkhe brother, ang teisa detail khe sai mano muchung. O je nwng sai da five je, five title tongmani. Yes, yes, yes. Abono kisa swbai sana da, brother. Okay, abo kwbangma borok no, like, confuse wngo. Five chini Mister India abo five international titles. A jagani bisingo kaisa hwnkhe Mister India World hinwi tongo, kaisa khe Mister India Global, Mister India Tourism World, je ang paimani. Correct, yes. Tei kaisa khe Mister India International. Tei kaisa wngkha Mister India Universe hinwi. Okay. Khe a jagani five ni bisingo ang mankha. Jemon ang nongno sukurubui sasinai, jemon election wngkhe norok, je minister rok, correct, baksa education minister, baksa, portfolio da, finance. Portfolio ultimately. Yes, amtwi hai, amtwi hai. Okay, khub khwnathok. Brother, ang to proud feel khaikha do. Haiphano nwng jephuru phirok phaikha chini hasteo. Chwng to welcome khaio, je kunu borok di wng phaikha hwnkhe chini hasteo. Agi sim choli phaima nugo. Haiphano nwng le amtwi manphuru bahai ma tongkha, kom hai da ma tongkha na kwbang da, buino no pura yak kuar khe da accept khaikha. Abo hai rok nwng nini experience khe share khaidi brother. Kono kebna hamya kaham samaya. Oro teibo swngjaknai rok tongwi mano. Maybe, naidi chini Tripura o Olympic o thangjak borok rok bo tongo. Correct. Je chini Tripura ni bagwi achieve khai haijak rok. Borok no naikhe ani tei kisa buini jat no naikhe ani tei kisa kom hai khe ang ma uansugo. Obviously, ano, media channel rok ano help khaikha, borokno ang belai kheno, ani kha bai hambai rwna muchungo. But yes, ani friends rok to tongo, ani close friends rok. Ani ama baba tongo, family relatives rok tongo, and it was okay. Yeah. So, brother, ang kisa bui kebo mind ta khaikhe ang tok swngna muchungo da. Tangwi chwng amtwi jaga o chwng buini se unsulojak. Mane chwng chini borokno borom da rwna rwngya hinwi sanai. Ang kemna hamya hinwi samaya brother. Abo out of siyan bai phang mano. Chwng saimaya phang tong. Chwng tangwi chwng hamjakna rwngya. Abo tangwi amtwi wngna. Naidi do ang kwbangma ani kok simi ang samani kwlaiya. Kwbangmano football champion wngwi hainai rok bo ang nukha. Khe phano bongno welcome khainai kwrwi. Ani dol rok, borok New Delhi thangwi, aphuru 26 January thangwi, borok Republic Day o le tableau o, ah jaga o borok champion wng haikha. Bongno bo welcome khainai kwrwi, and it was not only me, ang simi ya. So ang bo uansugo tangwi chini borok jephuru nangkugo, ah somoyo hwnkhe ya thora sa less appreciation tangwi khai, abo ang bo doubt kisa. Tamale brother, abo to effect khai belai na, nongni psychology bo effect khaio. Khaio, tamo bagwi hinkhe chwng at the end of the day chwng to chini borokni bagwi se khai tongo. Correct, correct. But chini borokni hoite mana o hamjakmani like 100 ni 100% nangya do. Half percent phano phunukhe, aphuru se taibo, you know, mane tamo brother chwng phunukna rwngya da kwlai. Chwng tamo expressive ya da, chini society hai da kwlai. Tei kisa ang nono sanai, phatar haste o, jesphano nwng lama rogo ri phano kanthani naithok. Borok nono naithok hwnkhe sai rwo direct. Okay. Nini obo naithok tongkha, nini hairstyle. Compliment rwkha. Yes. But chini yang borok hwnkhe compliment rwnani abo, like, borok sak sak chikon jakmani hai da, yes, amtwi nungna. And ang bono compliment rwkhe ang sitrai thanai, borok ani bagwi hamya da uansuknai, maybe amtwi hai rok phano wngwi mano hai hinwi ang uansugo. But amtwi ya, compliment rwkhe abo nwng maybe naidi masa set borokno nwng compliment rwkhe abo nwng bini din sik nwng kaham khlaiwi mano, amtwi ang uansugo ta, ya. Compliment rwnani kunu bad thing ya. Abo society ni healthy mai kaham ta, healthy society wngkha. Dongkha brother, chwng aswk salai liya aboni twi. Khe brother, tabuk nwng champion wng phaima pore. Nwng to kwbangma offer rok mankha na. Yes. Khe amno rok bahai khe deal khai nwng. Oro to offer to kaham bo tongnai, hamya bo tongnai. Khe nwng choose bo khai nango. Yes. Mane hwnkhe nwng amtwi rok bahai khe nwng deal khai tong tabuk. Tabuk do sanai na aphuru ni kok, aphuru ni hoite overall jotono. Overall. Okay, naidi do ang to ese ano bui youth rok no bisi follow khaio. And amtwi hai ang no offer maya hamya jinis rok ni bo maya ya kwbangma no offer sok paijak no. Like alcohol brand. Okay. Pan masala hai rok. Yes. Amtwi hai rok kwbangma no tongo, but hai phano ang borok no no hwnwi rohorjak because obviously ang ano bui nugwi masa borok phano ano nugwi swrwng tong khe ang bono tam phwrwngnai. Correct. Hai diba? So, mane amtwi ya nono rang bai simi ya. Joto kisu rang bai wngya, hai diba? And respect rang bai paimiya, abo kaisa ang believe khaio. So, Not only me, ano simi ya, and je artist tongnai rok, je high profile, hai khe ba je youth rok bisi nasik, mane naio, naikugo, aborokno ang, mane, as a brother hai khe ba as a co-artist ni ang bono sana muchungo, rang simi jotono ya. Correct. And nono sabo follow khai, nwng social message tamo rwi tong, abo belai kheno important and effect khaio o jinis. Correct. Amtwi. Brother, ang nono haino teisa congratulation rwnai do. Nwng ECI ni hoito ba ambassador wngwi nwng chongjak kha Tripura ni. Kwbangma borok sai de mano ang sai miya. Hwnkhe nwng aboni bo kisa experience no sai khna di. Okay, obo hwnkhe 2022 o no jephuru pai hai kha. Aphuru no chini election choli tongmani, a somoyo no Delhi no hoito phone khai kha ano. Khe nono Tripura ni youth icon ri tongnai hinwi, abo SVEEP hinwi tei Election Commission of India ni hoite. And I was very happy and because ang to stand khai ang youth rok no, and yeah, it was good, yeah. Kaham no. Hwnkhe brother nang, nwng to tak youth icon ba. Hwnkhe chini youth rok to baksa lama kwrwi tongbaio. Nugwi tongo chwng. Especially chini society o no. Hwnkhe nwng bono tam message rwnai? Youth rokno tam message rwnai? Message in the sense, jarok tabuk lama kwrwi tongnai, plus jara suro job ni bai simi tongnai rok. Tamle chini bagwi avenue to kwbangma tong. Tak income khainani wngya khe romdi success mana bagwi bo ta. Okay, okay. Kwbangma field tong tong. Then aboni twi jotono overall kaisa ni opinion share khai ta brother. Nari ang youth rokno simi sakla ang parents rokno bo include khaina muchungnai. Sure, sure. Tam bagwi hinkhe chwng compare khai khe chini borok rok onek tola o no hinwi sanai. Tam bagwi hinkhe, and je borok rok chwng wngwi achai kha, nwng doctor, engineer roknai amtwi kok ya. Baksa borokni talent oino wngwi mano, singing o wng mano, dancing o, drawing o, hai de ba. And income khainani kwbangma source no tongo, and nwng bo jaga nini interested tong, ang twi khai khe nwng hai nwng manai, ta buini borok rokno nai khe ekdom borok rich no, baksa dance teacher rok. Correct. Borok aswk khe, mane, borok students narak kulpaya. Hai de ba? Baksa tongo painting o, painting kwrwng rok. So ang parents rokno ang koina muchungo, please norok mind ta khai di, kha ta twi di, but norok nokni bwsa rokno chwraini simi no borok je jaga interest. Thik ase, ang pora no pora ta pori di hini. Obviously important is study important no. Porani logi logi a, mane, co-curricular activities rok ta. Yes, aborok include khai khe belai kheno hamnai. And tei kisa youth rokno sanai, chini Tripura no, like, drugs ni bagwi je jaga thango, like, you know, waisa waisa khe lachio swngjaknani. Ang saimya haino chini Tripurasa rok haino se kom. Correct. Baksa hinkhe ma babu song bai porikha fail wngwi hwnjak khe bo suicide wngwi thwilaikha. Correct. Haino baksa hinkhe ba drugs chawi bo thwilaikha. Hinkhe bwswk le tongsina ba. So, o manwi rokno, mane, kom khai mankhe, swkamai mankhe belai kheno chanai chini bagwi, ani nini bagwi simi ya, chwng joto society ni bagwi. Correct. Abo chanai hwnwi ang uansugo. And please, youth rokno ang abono sana muchungo. Norok kaisa chikonsa buma bwsa nini ama babu song bai hinjakmani bai norok nokni all life norokno mwtai rok aswk kaham khe tagwi rohorkha. Swrapjak kisa jani bai nono, you know, give up khainani abo loser rokni kam si. Correct. Hai de ba? Nwng thwi khe le tam manai ba? But nwng kwthang tong tong khe nai di, nwng tam khaijaknai tong chini o swngchar o kwbangma. So abono sana muchungo norok uansuk sujugwi, like, norok kam khai khe, Ultimately never give up hai se. Yes, never give up. Nini ani bagwi simi ya abo chwng, like, overall chini society, chini dopha rokni bagwi help khainai hinwi uansukgo. Khub strong word, jara khwnanai rok norok khwnadi kaham khe. Ang tak brother no teibo kuthuk habai kok salai si mano. Khe tak brother nwng khaching khe saka, nwng dance o bo kisa wngwi tongo hinwi. Yeah. Interest hinwi. Abo nono aswk dance, nwng koyekta music video khaikha dance ni. Ebo nini dance ni, nini je muchung manle buphuru simi nini oro. Dance le ang chwraini simi. Chwraini simi na. Agini simi bano, like, dance ka kida hai mera andar. Okay. But ang, abo ang sanai, ang agi phuru classical swrwngna muchung mani. Like, okay. Bharatanatyam ande hai rok, because it's Indian classical dance. But swrwng mali abo, because ani bo sana thangkhe aphuru parents no, and also ani parents bokno bo ang blame khai glak, tam bagwi kan ama babu song borok maknwi no government service and time kwrwi. Time kwrwi, yeah, but I don't know, like, I wish ke ang a opportunity rok mankhe tini ni sal rogo oino rok wngkhamu. Wngphano mankhamu. Yeah, but it's okay. Kok kwrwi, kok kwrwi. Kok kwrwi. Hwnkhe tabuk ang brother no swngna muchungma khe ang niji bo phatar haste rogo thangya kudo. Hwnkhe ang out of curiosity nono swngna muchungo. Nwng je baire thangwi je India no represent khaikha. Nini aboni experience bahai rok sono sadi. Plus baire rogo travel khainani yakha thangmani. Abo borokni life o tamo change tubu, kaham change ta. Abo bo khe sai khwnardi. Okay, first ang nini o ang India no bahai khe represent khaikha aboni answer rwnai. Yes. Abo salai sinai. You know, India no represent khainani thwng tongmani kok ya. Thasing nono first o samani khe nwng represent khai tongo 1.4 billion people. Correct. Nini India o je tongnai. Nwng kaisa mistake khaikha mane oi India ni se hini hinjago. A jaga o ang as a Mithun hini ang aphuru represent khai ang. Correct. India sa, ani mung India sa aphuru. Ani mung aphuru ang Tripura ya. Ani mung Mithun Debbarma ya. Aphuru ang tamo ang India hini siri hinjago. Hi India, like come, hi India, do that. Am to hai, ya doba. So, abo challenging no because Mister Tourism World Philippines wngkha bo. Oh, Philippines na? Yes, 35 countries ni bai. Nono saro soljak kha, ayang borok bai. Yes, baksa ano sawa khe ta mix rok da hinwi. Okay. But hwnkhe ang borokno, it was a good opportunity ni sanai tam bagwi hinkhe ang borokno chini geography ni bagwi. Correct, yes. Saka India o mixed culture, diversity, chini culture amtwi rokni bagwi. And yes, tabuk ang proud bo feel khai because 35 countries ni ani brothers tongo. Correct. Bongni country o thangkhe ang anytime thang mano amtwi hai. And it was like fun and kaham no ani sanai overall. And amtwi ya ke je ang India ni bagwi prepare khai tong phuru national ni bagwi. Aboni se phano ang teibo focus ma khaikha national o. Because ani kaisa galti ni bai jotoni no galti wng mano. Abo chwng agi team discussion ani je national director Mumbai o tongo borok. Abo and ang simi ani uklogo bo ani social media handle rok khainwi tongo oino team borok rok. Okay, okay. And dressing o tam kanai, o segment o tam kanai, abo overall jotono swijak. Mane amtwi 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 khainai, day one o abo, day two o amtwi, first simi abo jotono. Yeah. Okay. Hwnkhe bro nini aphuru khub mane hot photoshoot rok nukha aphuru, bahai rok experience photoshoot khaima rok? Kaham no, tam bagwi hinkhe chini body ni Mister Fitness ni abo marks tongo. Okay, okay. Yes, Mister Fitness hindi talent ang no thajing samani, abo subtitle hinwi tongo. A jaga no hoite marks rok, and yes, kaham no wngkha. Khub khwnatok brother, hwnkhe ang sai mano tak nwng Tripura o kaisa khai tongo hinwi khwnao ang. Tabuk nwng Mister Tripura organize khai tongo, second season choli tongo. Second season this time. Hwnkhe aboni nini thought process, nini naharmung rok tamo kisa sai khwnadi. Okay, Mister, Miss and Missus Tripura, kids rok ni bo tongo. Okay. Junior rok bo. Obo ani obo naharmung ke ang as a Mister India wngwi ani borok rok no ang tamo rwi man. Yes. Obo wansugwi no abo khaijakmani. And je o ani o Mister and Miss Tripura ni winner rok no khe ang direct entry rwo Mister India o. Okay. Je ang face khaimani hai, ang to thangwi 30,000, 30,000 borok rogo thangwi audition ma rikha. But o jinis borok tak face khaina nangliya. Tam bagwi khe borok khe je winner rok direct entry se manai. Okay. So o manwi no ang chini Tripura ni borok no rwna muchungo. And tak season last year o season one kaham kheno paikha, support bo khaikha kwbangma borok no, and international title winner bo phaisa paikha last year o, and Aaj Tak team rok bo chwngno coverage khaina phaikha. Okay. Mumbai ni borok rok phai. And this year o bo wngwi tongo, September wngnai, and viewers Oh, wngya kho da, wngya kho? Yes, no, no, wngya kho. Okay. Audition paikha. Haiphano tabuk wildcard entries choli tongo. Okay. Kang abono je viewers rokno ang koina muchungo, norok ni sago talent tongkhe, norok nini sakno represent khaina muchungkhe, society, Tripura ni nama babo jotono no, norok obo good opportunity, norok phai kwrwngwi mano. Ang details ri rwnai o jaga o, short clip last year ni, and phone number rok ri rwnai, norok ta lachi di, and norok nai do. Chini borok rok tamo perform khainani, participate khainani swkangno give up ripaio. Okay. Ang khe hino, like, nwng phaidi ta, nwng perform khaikhe nwng swrwngkhe se nwng to mane he diba. Nono to haino aswk aswkwi tongwi to nono touch Correct. ri rwglak bile he diba. Correct. Like, get out from home, come out from home he diba. Nwng nokni nongkhor di, perform khai di. Jephuru o opportunity man, tamni bagwi use khai ang khe abo se hino. Correct. So, opportunity mani tongkhe, yes, why not? Emni brother, response kaham nang nala? Response kaham no, yes. Haiphano ang taibo muchungo chini borok rok specially haina bagwi. Gwnang kisa jiso sai ta entry khainani system rok khe sai rimano nang? Bagini noro participate khaiman. Kisa. Okay, ang oro detail rwi rinai. Detail rinai, sure, sure, no issue, no issue. A jaga no norok phone number o call khaikhe, okay, okay, crew member rok tongo, borok jotono details sai rinai. Norok kwrwng di hai se, taler di, kwrwng di. Kwtal brother nang alka tiki swng sibano. Nono to chwng nuk nukha music industry rogo. Chini Tripura ni Kokborok industry rogo. Nang movie bo khaikha. Suru music video simi ya. Nang movies bo shoot khaikha. Khe nini o Kokborok industry o ani mote 5-6 years tongkha na nini experience. Khe nini o experience no chwngno khe share khaina da. Kaham hamya joto no ta. Kaham no overall, but mane bahai rok ani point of view. Yes. Okay, kaham no, nadi chwng agi phuru bwswk tam tongmani, and tabuk, agini bai tabuk compare khaikhe to belai kaham no. And amtwi hai kheno teibo sak eklogi unity khe choli tongkhe, why not chwng bo manai oino Assam rokni hai khe borok to tei grow wngjak no. Correct. Assam rok to sogwi maya kho, hai phano khai tongkhe chwng eklogi unity khe khai tongkhe, yeah, why not? Kam teibo kuchugo kanai nang uansuk. Mane ang brother, specially Kokborok music industry ang swngma karon hwnkha khe, ang kebno hard khaimaya do. Tabuk kisa mane variety kwrwng tongkha, mane chini Kokborok industry o ta, music rok ta. Almost kebno ang kebno selemaya, naslemaya do. Kisa variety kwrwi, mane kisa talent ni kom hai ma tong ta, mane bui aswk kosto khainai ya. Je formula o choli tongo, abono khalai tonglaio. Abo hai ma tongo ta. Nini take le bahai si do abo ang siya, saimano muchung ta. Yes, agi phuru I think hard work onek khaika hanwi ang num nukjago. But tabuk aswk khai tongna, ang bo actually kubui kok ang bo tabuk kisa chaljak no, mane ang aswk music video rok naijak ya no. And nwng thaising samani borok rokni support maya amtwi rok da. Mane support maya, mane kisa music rok, video rok ta almost same hai thangkha, mane variety kwrwi, okay, okay, variation kwrwi ta. Okay, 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 he, he, mane ekta chamung hai ta. Yes, abono ang baba ani bo same question no. Okay. Tamni bagwi same, same nong tongkha, same beat mang nong tongkha, like, kunu different, yes, ang bo agree khai o kok no, same, same nongjak tongkha. Hingkha khe brother chwng tei kisa haching miss wngma hai ma tongkha. Nini family nang khe saimano muchung ta brother. Oh, ani nini family o khorok bwswk tong, nini siblings rok to tong. Nwng to kaisa ko saimano, logi to kwrwi. Mane tei sab tong family rok khe sai khna rwdi. Ani nogo hinkhe ani ma baba, ang, tei ani mwnai, bo tabuk Noida o pori tongo. Okay. Ani sai 7 years junior. Okay. Bwrwi. Okay. And tak vacation phaijakna nogo. Okay. Next month o thanai ya. Khub family, mane beautiful family hinta. Yeah, sweet. Nuclear family phano. Yeah. But chwng aswk, mane bui hai khe chwng ama baba song bai aswk time se spend ma khaya hai. Tamo bagwi hinkhe ani both parents ani health department o, okay, mane bok chakri khaio bla. Ani norok nwng to saino mano, police and health department o khainai rok to borok, okay, bui hinkhe nai do. Jesa phano occasion hai khe jesa phano Kalibari rok o hinkhe excited wngo khe family full together thanglaina hinwi. But chini case o hinkhe amtwi ya, tamo bagwi hinkhe obviously ang ani ama baba songno ang belai kheno like hats off rwna muchungo. Corona time, sorry, corona, yes, covid time o borok bo nai do tongna muchungjago bui hai khe safe khe, but nai di, but borok thangya khe bahai khe se kam wngnai bahai ya deba. So aboni bagwi ang ama baba songno and je o health field khainai rokno belai kheno ang bwkhani salute ma rwo and no borok tongwi no chwng aswk kaham kwrwng khe tabuk tongwi mano. And o thajing samani bui hai khe aswk spend ma khailiya bolte ani ama song health ma khaimani ba, jesphano program phano wngkhe, jesphano mela rogo phano wngkhe, borok to duty si, anytime horni duty tongo, okay, morning ni duty tongo. So o jinis ang miss khaio khaio. Kok kwrwi retirement pore time rwi mano. Yes, ya, abono naising tongo. Hwnkhe bro, tabuk chwng salaikha. Tabuk chwng kisa income ni twi salaisi onta. Tabuk income ni source kwbangma tong sai salaikha. Hwnkhe brother nwng tabuk tam rok khai tong abono. Nono to chwng nugo kwbangma brand collaboration rok. Hwnkhe aboni bo nwng saimano experience rok share khaimano. Mane bini, mane nwng tamo naharwi rogo nwng khaiya abo collaboration rok ta. Okay. Nini naharmung tamo rok. Hwnkhe nwng je borom mama rok, nwng bahai ma tong experience aborok chwngno share khai di ta. Obviously borom mama ni to obviously happy nongo. Tongthogo because aswk years hard work khaimani pore bui bai appreciation rijak khe. Abo nam nango. Yes, and taibo khaba sai hai abo hwnkhe like taibo mane khainani muchung thango ta. Aswk baya kho. Taibo tongkho, long way to go before I sleep. Yes. Amtwi hai. And brand collaboration, Tripura ni sai sana thangkhe phatarni mangno. Okay. And as Tripura da aswk market bo Correct, correct. Kuya khubla. And bisi kam khaimani khe ang phatar haste o thangwi no bisi khaijago. But amtwi ya, Tripura o bo maya wngya ya, Tripura o tongo. And tei kaisa ang o kok, I don't know, I mane sama da sano. Kok podcast aboni advantage, oro kunu filter khaina ya. Amtwi ya do ang Mumbai o church khaimamani hai, Tripura o church khaimiya. Correct, correct. And o jinis chwng jotono bujina bo nangnai. Tamo bai khe Tripura o ni market value kom kho. Correct. Nwng Tripura o tongkhe nwng Tripura ni rate mananai. Phatar thangkhe phatar ni rate nwng obvious, like obviously nwng tei nadi kwbangma nadi. Okay. But amtwi ya khe nwng Tripura o haiwi nono kaisa, nono tamni sanai offer khai tongkha borok. But amtwi ya khe nwng ayango nwng lakh lakh, lakh to ya, jesphano, like XYZ number. Jesphano hwnde, but Tripura bai phatarni mane mix. Phero ta. Yes, phero and khaimani bo chaya. Amtwi hai ta. Okay. Khe brother nwng jara sikla rok, jara nwng hai wngna muchungnai rok. Mithun wngmaya phano Mithun hai wngna muchungnai rok ta. Nwng bongno tamo advice rwnai? Plus bongni life o borok tamo tubuna nang? Okay, ang cultivate khaina nang aborok bo sadi ta. Ang borokno abono sana muchungo. Mithun ni sai type kaham wngdi. Okay. Mithun je mansak khaikha and tabukni chwrairokni teibo opportunity tongo do. Tam bagwi hinkhe social media nwng nogo tongwi phano nwng jesphano swrwngwi mano. And YouTube baksa borok hinkhe tei kisa ang o kok mention khaina muchungo. Phone mane video nainani simi ya, game thwngnani simi ya. Phone o everything nwng swrwngwi mano. Nwng rwchapmung swrwngwi mano, mwsamung swrwngwi mano, aro ri supmani swrwngwi mano, haya diba? Correct, correct. So mane use khainani, mane right technique. Abo swrwngkhe chanai phone. Haino time pass khainani bagwi simi ya. Abono ang ani mwnaino bo sao. Not only ani mwnai, ani je ani students je ani last year rogo tongnai, jotono sa ano je ang bai kwrwng tongnai rokno. Like, opportunity kaham mankha, use khainani swrwngdi hinwi abono, phone no, specially. Ang bo to phone thwngo, amtwi ya, but time to time. Correct. 24 hour nwng phone o yago tongo, mane amtwi simi ya khe Instagram, no, ang bo to Instagram khai, ang bo to YouTube naio. Mane something productive khaina. Yeah, productive, yes, abono. Nwng free manwi tongo, YouTube o khulok kheno, like, how to do this, how to do that, haya doba. Nwng tabuk remedies, home remedies rok manwi tongo, kwbangma nwng jemon baksa borok rok skin rogo nwng suitable wngya wngmano bongni bithi obo rok bai, chemical rok bai. So nwng natural jinis rok bai nwng khai mano, so kwbangma tongo. So mobile ni tei bo norok, social media ni tei bo norok like right form o use khainani swrwng khe belai kheno chanai hinwi ang abo kaisa message rwna muchungo ya. Khub khwnathok, khub khwnathok brother. Hwnkhe ang tei sana muchungwi pogwi thangkha do. Ang khe ma tongo norokno puila je chini bisingo gym culture bo norok tumo hai ma tongo ang mane. Age se naik naik rok aswk physically fit tongmaya. Age naik mane music industry, yes, yes, chini Tripura ni kokborok mane film industry rok ta. Phiya norok ni phaima pore khe norok nwng bo ta one of them. Change wngkha. Hwnkhe nwng aboni tile tam sanai plus ano bo nwng advice ri kwlang mano. Ang bo muchungo fit wngnani. Hwnkhe nwng jara nai tongnai rok muchungna nwng bono advice. Nairi do ang to nairi do ang Mister India thanani bagwi no agini simi nana focus. Because body bai se nwng abo jotono. And amtwi simi ya khe nwng body naithogwi phunuk manai amtwi simi ya. Body naithogwi nwng kaisa confident bo wngo, abo ang sanai. Correct. And healthy bo wngo nwng. Kaisa nwng daily exercise khai tongmani nini sori hamyani aborok bo kati rwnai nono. Not only look simi ya hinwi ang sanai, overall abo effect khaio jotono. And je youth rokno abono sanai norok bo chadi, healthy chadi, twi kwbang nwngdi. And yeah. Khub khwnathok, khub khwnathok. Brother, ang koyekta personal question swng siwano. Brother ni le future ni plan rok to seng salai keno. Mane, chwng buphuru nugwi mano Mrs Mithun rokno? Ang tam sanai, hai phano ang abo to uansukjakya kho tam bagwi hinkhe ang teibo ani bucket list teibo kwbangma tongkha achieve khainani bagwi. Okay. So until and unless ang teibo ani sak baithang tei bachana muchungo. And aboni pore wansuk layani because one life se bwla haya diba. Correct, correct. Ani bagwi teibo tongkho, ani wansukjak achieve khainai rok. And I'm not even 30. 30 bo ya kok, so it's like aswk kunu headache kwrwi kho. Nini time tongo takhwno. Yeah. Takhwno naising tongma tongnai norok, jara, mane Mithun no jara chajaknai rok, norok takhwno jora tongkho, naising tongmangkho. Hwnkhe teisa ang brother ma swngnai, jara film chini Tripura ni industry o jara habwi tongnai rok, wngya khe jara tak kwrwngwi tongnai rok bo ta. Mane nwng to joto ups and down nuk khna, bahai choli tong. Chwng to outsider, chwng to saimanya, nwng to saimano. Hwnkhe bisingni kaham hamya jotono tongna, ba nwng main hwnkhe nwng tamo advice rwna muchung, jara takhwno habya kho, youths rokno ta. Tamo labo to ekdom glamorous chini phatar twi hwnkha ta. Hwnkhe nwng bono tamo advice rwnai? Je newcomers rokno ang abono advice rwna muchungo. Hwnkhe nwng o jagao, o glamour world o habwi nwng fame simi mana hwnwi ta phaidi. Tamoni bagwi hinkhe nono nainai lakh lakh borok tongo. Nwng tamo khai, abo bongno reflect wngo. And wansuk di nwng o step khainani swkang, khe nono nini fans rok nugwi borok tamo swrwngnai hwnwi. And baksa borok amtwi hai rok tongwi bo tongna maybe, ke misuse khaima rok, ke, "हाँ, मैं तो superstar हूँ, के मैं तो phone करने से ये आ जाएगा, वो आ जाएगा।" So amtwi rok ta khailai di misuse rok, and nono public rok hamjakhe, and o opportunity no norok teibo kaham khe, and teibo kaham khe twi duli thangkhe abo, you know, kaham wngnai hinwi ang bongno ukunai. And o field o hapna hinkhe nwng tei kaisa mentally strong wngwi ma phainai, mentally. Obo ekdom strong point ang sanai. Okay. Tam bagwi hinkhe baksa borok rok aswk weak tongo, kaisa comment hamya nukheno depression wngnai bo tongo. Okay. Ang abono believe khaio, ang ano 100 ni 100 jon hamjak ya abo ang bo sai mano. Tam bagwi khe joto borok ni no choice different different. Ani bwskango ano bo, nwng ani favorite actor ya hwn phano ang kunu wngjak glak, because bini bai ani choice bo different wngwi mano. Correct, correct. Gabon ang je upcoming je actor hai khe bai je artist rok ang sana muchungo norok kha twi di, kha ta twi di, and mentally strong wngwi ma phainai nwng o field o hapnani hinkhe. And abono norok misuse rok ta khai di, fame tongo hwnwi nongni. And tei kaisa hinkhe, norok je khaio, abo public khaya hinkhe chanai. Obviously, kwbangma borokno party rok khaina, hai doba. Khe party khaiwi norok social media o rwi phano mano. Okay, okay. Hinkhe abo norok nono ulta hamya hwnai bui. And borok le daily daily party mangsa khai tongo, amtwi amtwi khe da bodo actor rok. So, party khai di, ukudi, but close door ta. Close the door, nok, nogo khai di. Amtwi rok, amtwi hai khe professional maintain khai mankhe bongni bagwi no chanai ni ang uansugo ta. Khub strong, strong point saka brother nwng. Hwnkhe khub khwnatok kha ang, khub khabo swrang kha. Jara khwnanai rok bo borok bo kwbangma swrwngmung mankha na. Hwnkhe brother tak chwng chini podcast ni last phase o thanglaikha do. Hwnkhe tak ang koyekta common question swngsinai. Okay. Mane ready made question ta, okay. Okay. Hwnkhe ang brother no swngsinai tabuk, nwng to success manjak. O question nono shoot bo khaio do. Okay. Hwnkhe nwng chwngno kindly sai khwnardi brother. According to you ta, what is success? How will you define success? Nwng success no bai khe define khainai? Ang success no define khainai, kwbangma no tongo ani point, but ang kaisa no sasinai. Jephru nono as a role model khe nai, abono ani bagwi success. Okay. Hinwi ang uansugo ta. Role model khe mane, yes, mujhe bhi banna hai unka taraf. Correct. In a good way. Correct. Hamya lama twi ya, mane kaham lama twi. And nwng society rokno jephru nwng help khai man, hamya chayani. Chini to teibo chini Tiprasa rok to teibo se biri man kha gyano chini to teibo. Ke jephru amtwi rokni swkagwi man, mane ani point of view, ani bagwi hinkhe obono je, mane success ni ang definition. Khwnatok brother. Kata khe swngnai ang. Hwnkhe nini according to you tabuk, nini opinion, kaisa borokni life o tabuk spirituality wngya khe faith wngya khe kaisa belief system. Aboswk important, mane bono aboswk nang chini life o. Nang bahai ma tong? I am very much into this thing. Yeah. Tam bagwi hinkhe faith, belief, God no ang bo trust khaio. Tam bagwi hinkhe obviously chwng swngchar sramjakmani se mwtai bai. Correct. Haya doba God bai. And obo mane no nango tam bagwi hinkhe jephru Doctor rok hamrwi maya hwnkhe obviously God. Correct. No, and he is the supreme God. So abono, no, mane, yes, prayer. Jephuru phano chwng result rok jesa phano manai hinkhe chwng to pray mang se haya doba. Correct. So, yes, I believe in this thing and I am into it. Khe nwng believer ta? Yeah, yeah. Yes, hinkhe brother ang tak nono tak khe swngnai, abo khe kisa cringe question hinwi mano nwng, haiphano ang swngna muchungo, nwng nini critics rokno, nwng bongno tam sana muchung? Nini haters hwnmaya, nini critics rok ta, je nini bagwi kok sanai rok. Kok hamya sanai rok. Hamya bo, hamya sanai de bisi negative, negative sanai rok, negative word, yeah. Borno ang tam sanai naidi. Ang thaching bo saka, borokni chini yak five fingers se deba, soman ya. It's okay, borok ano chajakya wngwi mano, hai phano ang to, ang tangwi borok ano chajakya wngkhe, ang tangwi chajakya wngnani bahai deba. And ang to borokno harm khaya kuno, hai deba. Ang ani lamani ani tong tongo. Not only me, just no phano nwng hate khai di, but without reason kaisa hate khaimani bo chaya. Okay, maybe reason tongwi phano hate khai manani baksa borok rok. And it's okay, abo to jani jani borok hate bo jani jani individual hate khainai khe hate khai mano, but it's okay, and ang o manwi rokno khe ani bagwi it's okay. Mane ang it's okay ni pai thango ta. It's okay, ang kunu wngjakya. Haino same question swngnai, jara nono hamjaknai, nini je well wishers, nwng bono khe tam message rwna muchung? Ani well wisher rokno abono message rwna muchungo. Belai kheno hambai norokno, norokni bagwi se ang tini swk jora aro tabuk oro achugwi kok sawi tong mano norokni bagwi no. And amtwi kheno teibo hamjagwi tongdi. And joto baino to malai maya. Kwbangma borokno message khaio malaina hinwi, possible ya. Hai phano kwpalo tongkhe malainai. And amtwi kheno hamjagwi tongdi. And sakno hamjagwi, hamjak tei buino bo hamjakdi, help khaidi, society rok teibo kuchugo kanai. And hamya salaya khe belai kheno chanai. And tei kisa ang sana muchungo, social media o tak viral wngwi tongo. Kisa kheno buino troll khailaimani. Okay, okay. O culture wng tongkha na tabuk. Yes, obo belai kheno hamya wngjago ang. And kwbangma no tongo khe looks rokno twi bo troll khailaio. And without proper information. Obo jinis no ang support khaya. Tamo bagwi hinkhe nwng saimiya, o je troll khaijaknai borok bo mentally strong da. A troll no bo nai da mano nai maya. Hai diba? So, o manwi rokno mane stop khaikhe belai kheno chanai hinwi ang uansugo. Amtwi abo ang kaisa message rwna muchungo. Khub khwnathok. Hwnkhe last question do. Hwnkhe nono chwng future o, chini Mister Mithun no chwng future o boro nugwi man, nini kono upcoming project rok tongkhe abo sai rwi mano. Yes. Ang thajingo sajak ani kwbangma khaijaknai wish list, bucket list tongo hinwi. Okay. Tabuk tang saliya, tam bagwi hinkhe maybe ang successful wng phuru ang norokni oro taisa phaiphinai ang. Okay, no issue, yes. Always welcome hai se. Hwnkhe brother, thangte thangte nini final closing notes nwng sai rwsidi, brother. Hambai darano. Nwng ano nini podcast o rihinmani bagwi. And tei nono ang sorry sano nono time jora o ang nono ri maliya ni bagwi. No issue, no issue. And hambai je nai tongnai rokno. And kha khaio norok o bahai je nang jak khana abo chwng saimiya. And chwng je kunu kok salai khe abo bwkha baino ang je specially ang tini je o kok samani ani bwkha baino no filter filter i kok saliya. Correct. Because this is one kind of ang uansugo. Nwng bwkha bai kok sakhe teibo connect khai manai audience rok bai hinwi. Yes, yes. And hambai, andi kheno support khai tongdi. Tiprasa ayuk lokthung and God bless you all. Hambai, thank you. Hambai brother, belai khe belai khe dana hambai. Thank you. Hambai, norokno paiphlaiya hambai, norok paithak jora chwng bai chini episode sok kwrwng tongmani bagwi. Ao, ang kha khaio, norok tinini episodes naimani yakulo chini angphayung Mithun Debbarmano norok teibo kaham khe gana khe nugwi norok sini mankha na hwnwi. Hwnkhe ang poito tonnai, norok bo tinini episodes ni through twi, chini content ni through twi norok bo valuable kunu kaisa swrwngmung swrwngwi mankha na hwnwi. Hwnkhe abo hai kheno phaini hatibar rogo bo ang nongni bwskango kwtal kwtal guest, kwchwng superstar chini bisingo athukiri rokno ang tubui phainai. Hwnkhe thangte thangte ang hainai kok kwchar phinai. Let's listen, learn and grow together. Hambai.